السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أمفيلا في طاعة الله تحل الحياة تميامك من سبحانه وتعالى ndikun funila zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akubanja kwake masahaba kumaso onse amina kusatila sunna kufikira siku la kiyama. Tilimbuku limeneli la ad-durusur ramadhaniya ma lesson okuzana ndi mwezi wa Ramadhan. Ndipo buku limeneli ndi mphaso imene al-allama as-sayyid Muhammad bin Abdullah bin Ali al-Idrus adayipeleka ku umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ifetizi kala tikuona zokuzana ndi fadailu Ramadhan, kupambana kwa mwezi umene wa Ramadhan. Zimene zitukuyankhula kapena zimene zitizikhala tikupereka kufuna kulimbikisa kuzilimbikisa ifeni yake komanso kuwalimbikisa asilamu anzathu kupanga zabwino mwezi umene mwezi wa Ramadhan. Naam. Mwezi umene tikuyankhula mwezi ukuzana ndi kusala kuja, mwezi umene pompano tikhale tikulowamo Mulungu subhanahu wa ta'ala akunena kuti no adatsisa mmenemu aya ija yonati ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndipo aya imeneyo taifotokozera ma audio amene adutsaja kunena kuti oino anthu amene makhulupirira zakakamizidwa kwa inu kuti muzisala kuja ngati mmene tidakakamizira kwa anthu amene adalipo inuyo musadabwere. Inuyo musadabwere anthu enanso tidawauza ndithu kuti naonso azisala kuja, tidawalamula kuti azisala kuja. Ndiye kusala kuja ndi chikakamizo akuti fakana man shaa swama wa man shaa aftara liqaulihi ta'ala. Pamene Mulungu subhanahu wa ta'ala anakakamiza aya imeneyi akuti nthawi zina amene akufuna ankasala kuja, nthawi zina amene akufuna ankamasula. Zimenezo chifukwa cha aya ina ya Mulungu subhanahu wa ta'ala yonena kuti wa 'alal ladhina yutiqunahu. Komanso tapereka chilolezo kwa anthu amene amakwanisa kusala swaumu ija fidyatun, kuti atakumapereka chindaputsa. Ngati sakufuna kuti asale apereke chindaputsa. Tu'amu miskini, kujesa anthu amene ndi osauka, wajisa anthu amene ndi osauka. Faman tatawwa khairan, munthu amene angazipange volunteer kuti ine ndikufuna kupanga chabwino choonjezera. Naam, Allah wakakamiza kuti muzipereka zaka, mwapanga ma calculation anu bwino mawerengero mwapeza kuti zaka imene ndipereke chaka chino ndi 40 million kwacha. Koma ine ndi munthu olemera, ndiye ndikufuna kutenga mwa ine ndekha kuonjezera, nditengaso 20 million ndipereka. Imene ndikungopereka mwa ine ndekha mwasakasaka zabwino tatawwu yani munthu kupereka mongo sakasaka zabwino kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Usati Allah wakulamula kuti uperekeswe chimene Allah anakukakamiza chicha wachichita, wapereka zaka imene Allah anakukakamiza, wawerengera mawerengero yako bwino kenako pamwamba pakepo ndikunena kuti no, ine siku la kiyama ndikufuna Allah malo akandiyikire malo special, Allah akandimvere chisoni, Allah akandikhululukire machimo, Allah akandibisire zamanyazi zanga. Ndikutenga so ndrama ina yonjezera kuti ine 20 million yiso ndikupereka, ndikukayigawaso kwa anthu osauka athu atengeso imeneyo. Faman tatawwa khairan, munthu amene angapange mwayekha chinthu chabwino pofunafuna chisangalalo cha Allah, fahuwa khairul lahu, zimenezo ndi zabwino kwa iye. Ndekha ndi swaumu tasala kuja mwezi umene wa Ramadhan, tikamaliza tibwera ndi masiku 6 aja ashawal, tikamaliza masiku amenewo kulilolemba lachinayi masunna amenewo ukuzipangira moyo kakuzikonzera malo kuti siku la kiyama likamakafika ndikufuna Allah akandimvere chisoni, ndikufuna ubale wanga ndi Allah ukakhale ubale wabwino. Faman tatawwa khairan, tilipa aya imeneyo. Amene angazipangire mwaye kachina chake chabwino kuti ichi ndikungozipangira mwandeka, Allah sana ndilamule koma ndikuziperekera mwandeka kuti siku la kiyama likafika Allah akandimvere chisoni. Naam, Allah watilamula tiziswali kasanu patsiku, yani fajr, dhuhur, asr, maghrib, isha. Faman tatawwa khairan, amene angaonjezere kumaswali masunna. Kumaswali masunna, sunnatul ishraq, sunnatu salatu tasbih, qiyamul layl, qabliya, sunnatu ba'diya. Faman tatawwa khairan, amene angaziwonjezere kuti ndikufuna sokupanga kena mwakufuna kwanga,
kusaka saka chisangalalo cha Allah fa huwa khairul lahu zimenezo ndizabwino kwa iyeyo Allah kutsindika zimenezo musakayikire subamenepo zabwino mukapeza kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala kuchulukisa mazikiri kuchulukisa kunkumbukira Allah mwezi wake ndi umenewo ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira Allah kutira mlachonjo mu Qur'an timkumbukira Allah kumkumbukira ko chuluka mazikiri kama dhikiri muzipanga mukweza mau palibe chifojo wa blemant chifotanya mla mau inu chifojani mukupanga ya Allah kodi kuita ndiweyo iweyo ndi amene ukuchulidwa pamene pa madhikiri po mesa kumuchula Allah musi Allah akawa weruza siku la kiyama yajuzu mahadithi ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akufoto kuza mahadithi al-Qudsi Mungu subhanahu wa ta'ala kunati ana ma'a dhanni abdi bi ina ndi makala pamodzi ndikapolo wanga akamandikanizira fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi kapolo wangayo akamandikumbukira mwayeka iwe muntima makucha muntima kumapanga madhikiri subhanallah muntima popanda kutulusa mau alhamdulillah la ilaha illa Allah muntima popanda kutulusa mau kumamkumbukira Allah ya latif ya rahman ya rahim kumamkumbukira Allah muntima popanda kutulusa mau Allah kutijani dhakartuhu fi nafsi inanima mkumbukira swami nepandeka wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhu koma ngati munthu anga kale pagulu ndikukhala onse pagulu paja kumandikumbukira ineyo kumapanga mazikiri anga pagulu jamaa inenso kuna ndima mutchula mugulu limene ndilabwino kuposa gulu lakero maulama onse ahadith anafotokoza momveka bwino kuti mazikiri pagulu sanga chitike kungopatula kuti mokweza mau basi La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah pagulu zimenezo zima msangalasa Allah subhanahu wa ta'ala mukama mkumbukira Allah pagulu Allah kuticha dhakartuhu fi mala'in khairin minhu hadith sahih ndiye mwezi umene ndi mwezi unati munthu achulukise kumkumbukira Mulungu subhanahu wa ta'ala kuchulukisa kumkumbukira Allah subhanahu wa ta'ala faman tatawwa khairan amena angazi chose mwaiyeye kandi kupanga chabu inoposaka saka chisangalo cha Allah mwakufuna kwake fa huwa khairul lahu zimenezo ndizabwino kwa yeye wa antasumu koma kuti muzisala kuja khairul lakum in kuntum ta'lamun zimenezo ndizopambana kwambiri kwa inu mukadakhala kuti mukuzindikira chifukwa saumu malipiro ake amena madziwa ndi Allah basi kulibe wina amena madziwa malipiro asaumu sala angero malemba 27 daraja chakuti ila 10 adhafin angero malemba zimenezo amadziwa koma saumu mpaka na angero sakudziwa kuti malipiro yake ali bwanji saumu mpaka na angero sakudziwa kuti malipiro yake Allah waika otani ndio chuluka bwanji malipiro asaumu ndiye mu aya imene ija anthu ankapezeka kuti ali bwino basi natene ndingopereka fidia inaningopeleka tindaposa sindisala naam yani Allah sakulemba chimo chifojera nthawi imene ija aya ije yena kuna tunondichika kamizo sobano muzisala palibe so kupeleka ma excuse zinali zisana sike muzizindikira kuti maaya wapotsika ankatsika pang'ono kuti masahaba imani ilowelere mmitima chisilamu chikazikike mmitima mwawo inusho lero lino mukamatenga dawa kupitisa kumalo amene dawa kulibe mwina kuli islamu ngoni na kalima koma swala kulibe zakati kulibe saumu kulibe musakali mbitse kumene kuja pang'ono kuwaphunzitsa anthu chipembedzo mufewa mtima mwachikondi muwafunira zabwino muwatengera kwa Allah osati kuwatengera kwa inuyo kuti aziti akakhala koma ujeni si chipembedzo chimenecho ukala munthu wofewa mtima shafuqum bi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam mukayangana mu Qur'ani Mungu subhanahu wa ta'ala Firaun anali munthu ochima kwambiri munthu onyoza kwambiri amanena kuti yeye ndi Mulungu amayankhula zinthu zotumba osati masewera idhhab ila fir'auna innahu tagha Qur'ani kutuza choncho Allah kumulamula Sayyidina Musa upite kwa Farao wapyola malire Farao anapyola malire amanena kuti yende Mulungu amapana Israeli amapanga zinthu zosiyana Farao zambiri Sayyidina Musa akufuna sona akapeleke dawa akamuitanile Sayyidina Musa alayhi salam akufuna akamuitanile Firaun kuchipembezo Allah kumuuza kuti
مسورة طه أو يعني القرآن سبحانه وتعالى أكموزا سيدنا موسى سيدنا هارون قلنا قل جاني وقولا له قولا لينا مكامaka muyankula farao yo musika muyankula mofewa ndi dawa timene musati kwatukana anthu kwanyoza ino ndi ambuli ino ndo samva ino ndi akumoto zimene mukupanga za shaitani ino ndi satana bola satana zafika pamene pa chipembedzo mukama waitanira anthu kuchipembedzo muwaitanire mofewa mtima muwaitanire pang'ono pang'ono muwaitanire mwachikondi muwaitane mwachisoni muwamvera chisoni muzindike kuti mukufuna kuti akalowe ku janna mukufuna kuti asakupulumukeni chifukwa mukalimbitsa akupulumukani janna yosakairowa chifukwa cha lilime lanu lomwelo ndiye Mulungu subhanahu wa ta'ala tidalise jazakumullahu khair assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh